Kayıp Malezya uçağını biliyorsun. Evet. Havacılık tarihindeki belki de en gizemli olay. Evet. Abi ben şunu çok merak ediyorum. Koskoca uçak yani günümüz teknolojisinde nasıl oluyor da bulunamıyor? Ya evet, yani sivil havacılıkların bu kadar geliştiği bir noktada gerçekten hala bir iz bulunamaması, sadece tahminlerle devam etmesi gerçekten. 2014 aslında çok uzak değil. Çok teknolojik bir şey gelişme olmadı. Yani o dönemki teknolojiyle şu dönemki teknoloji arasında çok büyük fark yok ama yine de ya okyanusa mı düştü bu arada ya? Hı hı. Anladım. Hala havada da olabilir. Yani bir okyanusa düşme de olabilir. Pilotun yön değiştirme ihtimali de var. Her şey belirsiz olduğu için bu belirsizlikler çerçevesinde durumun böyle olması çok normal. Komple teorilerine ne diyeceksin? Şu anda hala havada, bir ara geri gelecek falan. Yani bir uçağın bu kadar havada kalması çok mümkün gözükmüyor. Ama tabii konu paranormal olaylarsa oraya bir şey söyleyemem tabii ki de ama gerçekten üzücü ve sıra dışı bir olay.